Ada kawan sidin nang kedua, Habib Syekh bin Muhammad Al-Jufri. Itu imbah tuntung maamalakan kitab Bidayatul Hidayah, badapat Rasulullah baikung. Ya, nang dibari Nabi talam. Tahu lah pian talam? Talam pang, cicipiran. Nah, cipir. Ya ada cipir binian. Gasan buati wadai batil jar. Tahu lo wadai batil? Amparan tatak tu wadai batil. Lah, kada paham lalu. Lain bahasa lah. Wadai batil jadi kalau nyambat amparan tatak. Itu dibari Nabi talam. Sakalinya diperintah Nabi ke mana? Ikam, Syekh, tulak ke India. Dikirim Nabi ke India. Karena disuruh Nabi, tulak ke India. Sampai saat ini makomnya ada di India. Rame diziarahi orang. Jadi talam itu jar waktu zaman sidin, itu jadi karomat. Talam barian Rasulullah itu jadi karomat banar gasan sidin. Kenapa? Orang zaman itu tuh banyak nang kelaparan, banyak kada kawa makanan. Jadi jar makanan bila dibuat dalam talam sidin tuh bebanyak. Bila talam tuh dibuati makanan bebanyak, berapa ratus ja nang makan cukup terus. Tuh pian handak melihat mukjizat Rasulullah tuh istimrar ila yaumil qiyamah. Taksirul qalil, memperbanyak nang sedikit. Tuh barian Nabi tadi talamnya bila dibuati jaka nasi saganggam cukup orang beraratus makan. Jaka ada tah Haji Tumat bisi talam sidin tah. Kada lapah nukarakan wadai nang banyak ni nah. Itu aja nang dibagi-bagi. Ya, lana ada nang kedua. Nang ketiga kawan sidin ngarannya Al Habib Abu Bakar bin Husain bil Faqih. Itu disuruh Rasulullah, dibari Rasulullah waktu yaqazah tongkat. Nah, ikam kubari tongkat. Disuruh Nabi ke mana? Aceh. Ya, disuruh Nabi ke Aceh, ke Indonesia. Disuruh ke Aceh. Bawa tongkat ni jar Nabi ke Aceh ikam. Ya, nang Habib Abu Bakar bin Husain bil Faqih itu masyhurnya digelar oleh orang Aceh Tengku di Anjong. Gelarannya tuh Tengku di Anjong. Jadi zaman itu jar zaman buhan Portugis kah, zaman Belanda itu, pokoknya orang Aceh ini kan banyak kalau kesulitan ekonomi, kesulitan macam-macam. Tongkat sidin barian Nabi itu nah, itu jadi karomat sidin. Hambatakan sidin tongkat tu ka tanah waktu zaman masyarakat kada baduit. Hambat sidin ka tanah, tanah balah kaluar pati. Pati itu dibuka, amas barataan. Dibagi sidin di kampung Pelanggahan ngarannya. Pelanggahan tuh bahari orang nyambat kampung Jawa. Karena orang Jawa aja banyak di situ. Nya Aceh itu kan banyak orang Jawa, ada jua nang perpaduan Arab dan Portugis. Jadi di sana tuh jar biniannya bungas-bungas pian. Di sana tuh nang mata-mata biru tuh di sana banyak situ tuh. Jadi mau handak maubah keturunan babini ke sana. Kita ni muha ya kaya ini nih, Bang. Oh, handak artinya maubah nang pina mata biru tuh bagus ke situ ya. Ada banuanya spesial kita nah. Habib Bahar semalam tawari buhannya, handak lebih jurang babini sini. Kada kawa, Habib ai dapatnya padlun kawa. Keluarga sidin murah, bininya Habib Bahar tuh keluarga sidin, kada gegempangan. Belgais sudah, Habib lah. Nah, padlun Belgais. Nah, itu jadi sidin ke Aceh sampai wahini makam sidin tuh rame di Aceh orang menziarahi. Dan waktu tsunami tadi, tahun berapa tsunami ta? 2004. 26 Desember 2004, salah satu tempat nang kada dimasuki banyu sama sekali, itu makamnya sidin. Makamnya Habib Abu Bakar bin Husain bil Faqih. Banyu nang berapa puluh meter, makam itu rendah, kaya meja ni ja tingginya. Tapi banyu umpat lalu. Itu nang bujuran banyu umpat lalu haja ta. Nah, banyu umpat lalu haja tuh di situ. Pokoknya bila babuat ke makam sidin, salamat, kada tinggalam. Nah, galar sidin Tengku di Anjong, gelarannya di sana. Sekitar setengah jamnya, setengah jam, sejam dari bandara Banda Aceh menuju makam sidin. Ulun belum jua pang ke sana, cuma tahu kisahnya dulu kaya itu. Handak, belum lagi. Karena bil khusus hadir di antaranya di tengah-tengah kita Al Habib Muhammad Anis bin Salmin Balghaith, juga ada Al Habib Mahmud Bahashim, serta para habaib yang lain. Mohon maaf kalau ulun kada tahu ngaran pian dan ulun tidak menyebut ngaran pian, namun tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim ulun lawan pian semuanya. Serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim, para asatidah. Bil khusus tamu istimewa kita pada malam hari ini, guru kita bersama, Yang mulia Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Barmawi, atau yang lebih kita kenal dengan Guru Kulur. Beliau alhamdulillah ada di sebelah kiri ulun. Semoga beliau sehat afiat, panjang umur, dan berkat kedatangan beliau ke sini semoga menambah-nambah keberkahan ini majelis, dan mudah-mudahan majelis ini istiqamah selalu, amin ya rabbal alamin. Serta yang kita hormati keluarga besar Haji Alian Nur atau yang masyhur dengan sebutan Haji Tomat. Haji Tomat sekeluarga, teriring doa mudahan sidin sekeluargaan panjang umur, sehat afiat, kabul hajat, anak cucunya semuanya jadi orang yang salehin salehat. Yang sangat ulun banggakan pian-pian sabarataan yang alhamdulillah istiqomah selalu berhadir di majelis ini. Mudah-mudahan kita semua yang istiqomah hadir di sini, yang hadir malam hari ini, juga yang mengikuti live streaming pada malam hari ini, mudah-mudahan semuanya dapat pandangan rahmat yang banyak dari Allah, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah. Nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum baanak lakas baanak. Mudahan banyak baduit sabarataan, kawa tulak haji, kawa tulak umroh. Amin ya rabbal alamin. Setelah libur bulan suci Ramadan, pada malam hari ini kembali kita memulai rutinitas bulanan kita. Insya Allah malam hari ini kita akan memulai pengajian kita di dalam kitab Mabadi Ilmi Tasawuf yang disusun oleh Al-Alimul Fadil Tuan Guru Al-Haji Muhammad Sarni Al-Alabi. Ini termasuk tutuhanya ulama pada zaman itu, dan banyak murid-murid beliau, bahkan sampai saat ini alhamdulillah orang-orangnya masya Allah murid-murid sidin nih. Dan beliau meninggalkan tulisan yang sangat manfaat dan itu banyak dipelajari di mana-mana. Nah, malam hari ini kita mengambil salah satu kitab beliau. Kita membaca dulu kitab atau tulisan dari beliau ini. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالطاعات ونهانا عن السيئات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له غافر الذنوب والخطيئات. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله هادي الأمة إلى أعلى المقامات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين جاهدوا في سبيل الله فنالوا أعلى الدرجات. أما بعد. Maka oleh karena ilmu yang berkenaan dengan memperbaiki akhlak dan budi itu, dan dia adalah satu-satunya ilmu yang fardu ain dipelajari, maksud satu-satunya tuh salah satunya. Itu bahasa orang bahari. Bahasa Habib Usman Betawi gitu juga, satu-satunya artinya salah satunya. Jadi dari tiga ilmu yang difardu ainkan kita menuntutnya, salah satunya ini, ya sidin. Itu bahasa orang bahari, satu-satunya. Sedang kitab pelajaran yang membicarakan tentang itu masih belum ada yang agak ringkas untuk maqam mubtadi. Kitab nang ringkas di sini membicarakan ilmu nang tasawuf ngini, rasa-rasanya belum ada lagi gasan maqam mubtadi. Nah, artinya nah hanyar belajar nih. Nah, maka saya usahakanlah menyusun risalah yang kecil ini. Risalah itu kan tulisan, tulisan kada banyak istilahnya risalah tuh. Mun dibukuakan ya tipis. Nah, lain kitab, mun kitab kandal. Risalah ini halus saja. Yang terbanyak saya ambil dari kitab Bidayatul Hidayah karangan Imamul Ghazali rahimahullah sebagai terjemah yang diringkaskan. Paling banyak jar sidin ku ambil dari kitab Bidayatul Hidayahnya Imam Ghazali. Kalau orang-orang pondok, Bapak Ibu, itu biasanya pasti dilajari kitab Bidayatul Hidayah. Nah, hanya hanyar masukan di pondok itu dilajari kitab Imam Ghazali Bidayatul Hidayah. Nah, kita di sini mempelajari karingkasannya aja sidin. Nang ku ambil nang dari Bidayatul Hidayah tuh ku masukakan ke sini. Bidayatul Hidayah itu, Bapak Ibu, kitab yang sangat barokah, berkah banget. Berapa banyak orang yang wasil ilallah, bahkan yaqazah dengan Nabi Muhammad gara-gara mengamalkan kitab Bidayatul Hidayah. Masyhur kisahnya itu dari kalangan Sadah Bani Alawi, ada di antara tiga orang habib di antaranya yang yaqazah dengan Nabi Muhammad barakat mengamalkan keseluruhan isi Bidayatul Hidayah. Jadi mereka bertiga ini imbah tuntung menuntut ilmu di Yaman, kemudian mereka tulakan ke Madinah, dan mereka ini bertekad mengamalkan Bidayatul Hidayah itu di Madinah. Sampai ujung-ujungnya nang bertiga ini semuaan bertemuan dengan Nabi Muhammad. Cerita itu masyhur, masyhur. Salah satunya Al-Habib Abdurrahman bin Mustafa Al-Aidrus. Nah, itu nang imbah mengamalkan Bidayatul Hidayah, lalu sidin badapat Nabi Muhammad yaqazah, baikung, dibari Nabi Muhammad buku saku. Tuh nampak bukunya tuh lah, barian Rasulullah tuh dasar ada bandanya. Dasar ada. Jadi buku saku itu dibari oleh Nabi. Itu nang dibawa sidin di kantong ke mana-mana. Ujar Nabi, "Ikam Abdurrahman ai tulak ke Mesir sana. Tegakkan sunnah ada di Mesir sana." Padahal di Mesir tuh sudah banyak anu ulama-ulamanya, tapi karena ini perintah Rasulullah langsung, tulaklah sidin ke negeri Mesir. Ya, nang pas sidin sampai di Mesir tuh napa? Imam Al-Azhar itu hanyar meninggal hari itu. Dahulu bila imam itu meninggal, langsung diadakan pemilihan imam, pengganti si imam itu. Kadada ai artinya nang waninya mengganti, siapa nah ilmunya nang bahasanya mendekati dengan ilmu si imam itu. Maka diadakanlah pemilihan. Mengadakan pemilihan. Kelompok tuan guru spesial duduknya. Kelompok para santri spesial duduknya. Kelompok orang awam spesial duduknya. Nah, sidin ini ngarannya orang hanyar datang ke Mesir, andakannya di padang orang awam. Orang kada tahu lan sidin. Duduk ai. Kadada pang nang batapak dada artinya, "Oi, napa dudukkan aku sini?" Dada. Dada orang kaya itu. Nang tasaddur fil majalis tu kada handak sidin. Nang mencari muha di majelis tu kada handak sidin. Nah, sidin hanyar datang. Lalu pertanyaan hari itu, siapa nang paling banyak menulis sunnah di dalam sholat, itu yang berhak menggantikan Imam Al-Azhar. Masing-masing ai nah diunjuki kartas. Jar buhan santri, nyata ada buhan tuan guru manangnya. Di hadapan kita nang kakanakan ni manang. Jar orang awam, makinnya kami, makinnya luput. Ini artinya kompetisi ini hanya bubuhan tuan guru ini nang pacang manang aja nih. Nah, ternyata di tengah-tengah orang awam ada nang asik mencatat. Catat terus. Ya nah Habib Abdurrahman bin Mustafa Al-Aidrus tadi. Catat terus. Urang tuntungan dah habis di jar panitia waktunya. Dilihati tuan guru, tuan guru ada nang baulihan 200 sunnah mencatat. Ada nang 100, ada nang lebih dari 200. Ternyata sidin masih mencatat. Itu sampai disebutkan dalam sejarahnya ketika panitia batakun, "Hei, ikam nulis napa?" Urang dah tahu sidin. "Ikam nulis napa?" Ujar sidin, "Aku menulis sunnah sembahyang masih." Uma, bujur jua kah jar urang? Maka duduk di padang orang awam deh. Dicek oleh guru-guru pada saat itu, dosen-dosen saat itu, nah, syekh-syekh saat itu mencek, ternyata luar biasa, kumpulannya berapa? Sampai 500 sunnah ditulis sidin. Jadi jar urang nini, kadada lagi nang manang pada ngini. Berarti jar urang, pian nih sudah nang mengganti imam nih. Ya, nah, sidin tuh mulai menggantikan posisi Imam Al-Azhar, sidin nang naik pulang. Ya, nang terkenal tuh kealimannya di mana-mana tuh. Al-Habib Abdurrahman bin Mustafa Al-Aidrus. Jadi jar bebaya tes berikutnya, kan sidin tuh tes pertama tadi berhasil, ditunjuk untuk mengganti jadi imam. Kawa sidin maimami. Tuntung jadi imam, dites urang pulang. Pertanyaan-pertanyaan macam-macam dites. Kada nang asal-asalan lah jadi guru di Mesir bahari. Dites nah, pertanyaan tuh dicecar pertanyaan. Ini hukumnya apa, pemecahannya kayak apa? Dapat sidin tarus. Suatu saat sidin kangalihan, ambil sidin buku di kantong barian Rasulullah tadi, buka sidin, ada jawabannya. Apa aja pertanyaan bila sidin kangalihan, ambil sidin, buka sidin, ada jawabannya di situ. Rupanya ada nang memperhatiakan. Ujar buhannya, ini berarti kekuatan sidin ini di buku nang di kantong tadi. Apa aja pertanyaan susahnya dapatnya di buku situ. Pas sidin jadi imam, buku tadi diandak di higa. Ada nang nyuntan. Ambil sidin ai, ambil urang ai. Nah, dicuntan urang buku tadi. Babaya sidin tuntung sumbahyang ada pulang pertanyaan. Sidin kangalihan kada kawa jawab. Lihati ka higa, hilang buku. Mamai sidin, siapa maambil bukuku, jar sidin. Munjuk kada? Nah, ai urang, nya maling hakun ngaku pang. Siapa, jar sidin? Jangan sampai aku amuk nah. Ini buku barian Rasulullah, bukan sembarang buku. Nah, ai buhannya. Siapa, jar sidin? Naik darah sidin. Sampai awak sidin tuh beganal, jar. Beganal jadi kaya raksasa. Tak. Sampai tinggi kaya raksasa pang. Karamat sidin kaluar. Sampai sidin baucap, bila kada maambil, kumakani samasigitan. Akhirnya apa? Nang mancuntan tadi, maaf Bib ai, jar urang. Nah, buku pian. Akhirnya diunjuk buku tadi. Ampih ai sidin jadi raksasa. Rupa-rupanya habar itu dilaporakan urang ka paguruan sidin. Siapa paguruan sidin? Al-Imamul Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Itu paguruan sidin. Jadi yang mengarang kitab Sulamut Taufik, yang mengarang qasidah Ya Arhamar Rahimin, itu paguruan sidin. Langsung Habib Abdullah bin Husain bin Tahir napa? Managur, "Ya Abdurrahman Al-Aidrus, tolong karamat jangan tapi diungkai." Dikirimi gurunya surat. Sakalinya sidin jawab, kada kawa guru ai kada maungkai, mun buku barian Rasulullah dicuntan urang, paksa maungkai. Nah, artinya bubuhan sidin tuh maungkai karamat tapaksa banar ai. Munnya kada tapaksa kada kaya itu pang. Nah, itu salah satunya tuh barakat maamalkan kitab apa ngarannya tadi, Bidayatul Hidayah. Ada kawan sidin nang kedua, Habib Syekh bin Muhammad Al-Jufri. Itu imbah tuntung maamalakan kitab Bidayatul Hidayah, badapat Rasulullah baikung. Ya, nang dibari Nabi talam. Tahu lah pian talam? Talam pang, cicipiran. Nah, cipir. Ya lah, cipir binian. Gasan buati wadai batil jar. Tahu lo wadai batil? Amparan tatak tuh wadai batil. Lah, kada paham lalu. Lain bahasa lah. Wadai batil jadi kalau nyambat amparan tatak. Itu dibari Nabi talam. Sakalinya diperintah Nabi ke mana? Ikam Syekh tulak ke India. Dikirim Nabi ke India. Karena disuruh Nabi tulak ke India. Sampai saat ini makomnya ada di India. Rame diziarahi orang. Jadi talam itu jar waktu zaman sidin itu jadi karomat. Talam barian Rasulullah itu jadi karomat banar gasan sidin. Kenapa? Orang zaman itu tuh banyak nang kelaparan, banyak kada kawa makanan. Jadi jar makanan bila dibuat dalam talam sidin tuh bebanyak. Bila talam tuh dibuati makanan bebanyak, berapa ratus ja nang makan cukup tarus. Tuh pian handak melihat mukjizat Rasulullah tuh istimrar ila yaumil qiyamah. Taksirul qalil, memperbanyak nang sadikit. Tuh barian Nabi tadi talamnya bila dibuati jaka nasi saganggam cukup urang bararatus makan. Jaka ada tah Haji Tumat bisi talam sidin tah. Kada lapah nukarakan wadai nang banyak ni nah. Itu aja nang dibagi-bagi. Ya, lanatan nang kedua. Nang ketiga kawan sidin ngarannya Al Habib Abu Bakar bin Husain bil Faqih. Itu disuruh Rasulullah, dibari Rasulullah waktu yaqazah tongkat. Nah, ikam kubari tongkat. Disuruh Nabi ke mana? Aceh. Ya, disuruh Nabi ke Aceh, ke Indonesia. Disuruh ke Aceh. Bawa tongkat ni jar Nabi ke Aceh ikam. Ya, nang Habib Abu Bakar bin Husain bil Faqih itu masyhurnya digelar oleh orang Aceh Tengku di Anjong. Gelarannya tuh Tengku di Anjong. Jadi zaman itu jar, zaman buhan Portugis kah, zaman Belanda itu, pokoknya orang Aceh ini kan banyak kesulitan ekonomi, kesulitan macam-macam. Tongkat sidin barian Nabi itu nah, itu jadi karomat sidin. Hambatakan sidin tongkat tu ka tanah, waktu zaman masyarakat kada baduit. Hambat sidin ka tanah, tanah balah, kaluar pati. Pati itu dibuka, amas barataan. Dibagi sidin di kampung Pelanggahan ngarannya. Pelanggahan tu bahari orang nyambat kampung Jawa. Karena orang Jawa aja banyak di situ. Nya Aceh tu kan banyak orang Jawa, ada jua nang perpaduan Arab dan Portugis. Jadi di sana tu jar biniannya bungas-bungas pian. Di sana tu nang mata-mata biru tu di sana banyak situ tu. Jadi mun handak maubah katurunan babini ke sana. Kita ni muha ya kaya ini nih pang. Handak artinya maubah nang pina mata biru tu bagus ke situ jar. Ada banuanya spesial kita nah. Habib Bahar semalam tawari buhannya, handak Habib jurang babini sini. Kada kawa Habib ai dapatnya Fadlun, kawa. Keluarga sidin guru ai. Bininya Habib Bahar tu keluarga sidin, kada gagampangan. Belgais sudah, Habib lah. Nah, Fadlun Belgais. Nah, itu jadi sidin ke Aceh sampai wahini makam sidin tu rame di Aceh orang menziarahi. Dan waktu tsunami tadi, tahun berapa tsunami ta? 2004. 26 Desember 2004, salah satu tempat nang kada dimasuki banyu sama sekali, itu makamnya sidin. Makamnya Habib Abu Bakar bin Husain Balfaqih. Banyu nang berapa puluh meter, makam itu rendah, kaya meja ni ja tingginya. Tapi banyu umpat lalu. Itu nang bujuran banyu umpat lalu haja tu. Nah, banyu umpat lalu haja tu di situ. Pokoknya bila babuat ke makam sidin, salamat, kada tinggalam. Nah, galar sidin Tengku di Anjong, galarnya di sana. Sekitar setengah jam ya, setengah jam, sejam dari bandara Banda Aceh menuju makam sidin. Ulun belum jua pang ke sana, cuma tahu kisahnya dulu kaya itu. Handak, belum lagi. Kena lawan Bapak Habib, kena ke situ. Insyaallah. Nah, itu barakat orang mengamalkan kitab Bidayatul Hidayah. Nah, kita nih mempelajari keringkasannya. Kita mempelajari keringkasannya. Jika ia benar, maka adalah semata-mata taufik dari Tuhan. Munnya bujur jar sidin tulisan ini, berarti memang bimbingan dari Allah. Dan jika terdapat kesalahan, adalah dari kekeliruan saya sendiri. Mun ada jar sidin kurangnya di kitab ini, kekeliruan tu ada datang di aku seorang jar sidin. Harapan saya kepada yang berpengetahuan, nang beilmu, agar memberikan teguran dan menunjukkan kepada yang benar. Nah, itu orang tawadhu tu. Padahal sidin ni kurang napa alimnya. Tapi sidin bapadah, amun ada nang bujur, itu murni pertolongan Tuhan. Amun ada nang salah, itu dasar kehilapan aku saurang. Kepada nang bailmu jar sidin, tolong ditagur dan dibujurakan mun ada salah. Nah, ini pelajaran gasan kita nih. Alim nang kaya sidin masih butuh teguran dari orang lain. Amun ada jar sidin pina kurang pas, tagur ja. Kita bagus banar kaya itu tu. Apalagi lawan paguruan kita tu bagus basarah, basarah bujur. Pokoknya guru ai apa aja nang pina kada nyaman, tagur ja langsung. Ulun kada papa, tagur ja. Amunnya kita nang sesama kita nih, munnya ada tasalah tu managurnya paksa ai baadab lah. Kada kawa pang managur urang di tangah nang anu kaya ini, bahaya, apalagi tatagur nang jagau. Bah, pacang lapau kepala bisa. Tapi nya managur paksa ai kita baadab, jaka imam tu lah bacaan Fatihah pina luput, tarik baduaan bila tuntung sumbahyang. Mam, mam, sini mam. Sini mam dah. Pun ja, apa ji? Kita bapandir badua. Ikam kada aur jua lah. Kada ji, bapandir kita. Aku banyak-banyak minta maaf, minta rela. Aku nih, ya ngaran aku tatuha leh pada kau. Aku ai bapandir. Kudangar tadi bacaan Fatihahmu tu ada pang taluput saikit ah. Taluput saikit. Jadi mun aku bahari jar sidin maambil ijazah wan guruku kaya ini, kaya ini, kaya ini pang bacaannya. Ikam tadi di sini luputnya. Oh, dintu kah Pak Haji? Nggih Pak Haji, makasih banyak pian managur, alhamdulillah. Nah, bagus kaya itu. Ada ini kada tuntung jadi imam, bung tarik di tangah urang. Apa jar urang imam tuntung langsung ditarik. Ini buhannya aja luput bacaan Fatihah tadi jar. Mahabang muha kawan. Ya nang sampai hancat sampai ke tahi-tahi jar urang tuha tu. Sampai mati sidin kada masigit lagi. Itu luput nang managur ngarannya kada baadab. Jadi tarik bagamatan bapandir gitu. Itu cara mambujurakan urang tuh. Mau pang managur langsung bahadapan gitu, supan kawan. Nah, itu. Nah, ini pembukaan daripada beliau. Gin situ ai, Guru ai. Anu, kami handak mendengari pian aja mamadahi. Inggih. Ada ulun tuhuk aja saban bulan hari sini. Jadi maimat ai bulan kira. Asa ada aja mukaddimah dari sidin dulu kita baca. Nah, kaina kita sambung pada pengajian bulan akan datang. Selanjutnya kita dengarkan papadah nasihat dari guru kita.